L'as-tu trouvé? Elle a installé son campement non loin d'ici. Parfait. Plus vite ce sera réglé, plus vite nous pourrons échapper au froid. Je crains d'avoir de mauvaises nouvelles. Ah? Braddock insiste pour que je revienne auprès de lui. J'ai tenté de gagner du temps, mais en vain. Il est toujours furieux d'avoir perdu Pitcairn. Sans parler de l'humiliation que nous lui avons fait subir. Obéis-lui. Pendant ce temps, je vais m'arranger pour te faire détacher. Désolé de ce contretemps. Ce n'est rien. Il est trop tard. Le feu vient juste d'être étouffé, mais les traces sont fraîches. Elle est tout près. Malédiction. Ces traces sont fraîches. Sans doute les siennes. Elle a pris de la hauteur. Elle a dû quitter la neige pour les arbres. Reste ici. Oh, bon sang! Attends, ne pars pas! Retourne auprès de Braddock avant d'éveiller ses soupçons, Charles. Je saurai me débrouiller. Mais, monsieur... Obéis-moi! Va! Ne fuis pas! Je veux juste te parler! Je ne suis pas ton ennemi! Par pitié, écoute-moi! Bon sang, femme, écoute ce que j'ai à dire! Ma patience s'épuise, femme!
Es-tu un simple d'esprit? Moi et Tam, je viens en paix. Pourquoi parles-tu si lentement? Ah, pardon. Que veux-tu de moi? Eh bien, je veux ton nom. Je suis Godzitio. C'est un plaisir. Godzio? Appelle-moi Tio. Dio? Tio. Tio. Bon, dis-moi ce que tu fais ici. Comment l'as-tu eu? Par un vieil ami. Je n'ai vu ces marques qu'à un seul autre endroit. Où? Je ne peux le dire aux étrangers. J'ai sauvé tes frères, cela ne signifie donc rien pour toi. Écoute, je ne suis pas ton ennemi. Il y a une colline près d'ici. Retrouve-moi là-bas, et nous verrons si tu parles vrai. Les soldats de cette ville veulent chasser mon peuple de ces terres. Leur chef est un homme surnommé le Bulldog. Edward Braddock. Tu le connais? Il n'est pas mon ami. Chaque jour, nombre de mes frères meurent sous sa botte. Nous allons y mettre un terme. Ensemble. Que proposes-tu? De tuer Edward Braddock. Mais pour cela, il faut d'abord le trouver. Je ne te fais pas confiance. Je sais, Pourtant, tu restes. pour te prouver ma bonne foi. Tu ne le pourras pas. Tu te trompes. Attends ici. La présence d'une Mohawk risque d'éveiller les soupçons, ou les mousquets. Ce n'est pas la première fois que je marche parmi ton peuple. Je sais me tenir. Je l'espère. Marre d'être contenu dans ce trou. Le bruit assommant des vagues. Le sel qui pique les yeux. Et ces saletés de mouettes qui hurlent et qui chient partout. T'es sûr que c'est là qu'on va? Ouais. Le Bulldog prépare une autre de ses expéditions. C'est le nom qu'il leur donne maintenant? Des expéditions. Ouais. C'est ingénieux. Un joli nom fait oublier toutes les horreurs du monde. On dit que les Français s'apprêtent à attaquer nos positions. Je me demande comment Braddock compte riposter. Il a déjà rejoint le camp avancé. Je crois que nos petites vacances touchent à leur fin. Nous marcherons bientôt vers le sud. Oi! Où vas-tu, imbécile? Moi? Le type qui te ressemble. Eh bien, je m'en allais. Oh. Et maintenant? Maintenant, je vais te faire avaler tes dents. Et tu pensais que c'était moi qui allais me faire remarquer?
Tu es blessé. Ce n'est rien. Tiens. Ça devrait arrêter le sang. Ce n'était pas nécessaire. Mais merci. Nous devons partir. Retrouve-moi au camp de Braddock. Utilise la tempête pour t'approcher sans te faire voir. Ton courage s'envole? Jamais. Mais je vais devoir me montrer prudent. Tu peux y aller. Je reste ici faire le guet. Ce chariot va m'aider. Qu'y a-t-il là-dedans? Je veux un inventaire complet. Comme tu voudras. Voyons. 2 barils de sel, 12 livres de porc, 10 livres de bœuf, cette douzaine d'œufs, 16 roues de fromage qui vient pas de France. Rassure-toi. 5 bouteilles de whisky, quelques douzaines d'uniformes neufs, des bottes et des pièces de cuir, des couvertures, du foin pour les chevaux. Quoi d'autre? C'est tout. Y a rien d'autre. Ces canons vont nous créer des problèmes. Je devrais sans doute les saboter. Le général Braddock a rejeté l'Europe. Il n'y aura pas de trêve. Bon sang! Pourquoi, George? Pourquoi refuse-t-il? Il prétend qu'une solution diplomatique ne peut convenir. Que laisser les Français se replier ne ferait que retarder une guerre inévitable. Une guerre où il saurait l'avantage. Il n'a pas vraiment tort, même s'il me peine de l'admettre. Mais ne voit-il pas le danger? Je partage votre avis, croyez-moi. Aussi loin de chez nous, avec nos forces éparpillées,
Pire, je crains que Braddock ne soit aveuglé par sa soif de sang. Il met nos hommes en danger. Et je refuse que des familles soient détruites, rien que pour satisfaire l'honneur du Bulldog. Où est le général? Il rallie les troupes. Avant de gagner Fort Duquesne, je suppose? Certainement. Ce déplacement prendra du temps. Il y a une copie des plans dans la tente de commandement, si vous voulez les voir. Au moins, ce sera bientôt fini. J'ai essayé, John. Je sais, mon ami. Je sais. Cette carte me sera très utile. Je dois la trouver. Ces canons vont nous créer des problèmes. Je devrais sans doute les saboter.
Qu'as-tu trouvé? Braddock est parti, rallier ses troupes. Il marchait sur Fort Duquesne. Les préparatifs vont prendre du temps. Nous devons en profiter pour agir. Je sais. Nous lui tendrons un piège ici, près de la rivière. Rassemble tes hommes. Je vais avertir les miens. Je te dirai quand viendra l'heure d'attaquer. La 5 sous et des camps. Bravo! En plein travail, je vois. Mais comment? Le moment est venu. Nous sommes au nord. Rejoins-moi là-bas. Messieurs, il est temps.
Avant c'était le froid, maintenant cette satanée chaleur. Et l'humidité. On se croirait dans un arrêt, mon Dieu. Sans parler de tous ces moustiques. La chaleur et les insectes seront bientôt le cadet de nos soucis. Toi, vous parlez du bulldog? Ce fou furieux ne sera bientôt plus qu'un mauvais souvenir. Où est passé le jeune Lee? Parti terminer son service auprès de Braddock. Le bulldog n'a pas dû apprécier le tour que nous lui avons joué. Lee va me faire passer pour un incompétent et implorer son indulgence. Il sait manier les mots, surtout pour flatter l'ego. Je serais surpris qu'il ne soit pas accueilli à bras ouverts. L'un des nôtres sera infiltré chez l'ennemi. Exactement. Sauf si vous avez... Je vois que tu n'as pas chômé. Tous ces hommes sont de tribus différentes, unis par leur désir de chasser Braddock loin d'ici. Les Abenaki, les Lenape, les Shawnee. Et toi? Qui représentes-tu? Moi-même. Qu'attends-tu de moi? Nous aiderons les autres à se préparer. Suis-moi. Les voilà. Tout va bien, mon général? Je savoure l'instant, c'est tout. Beaucoup se demandent pourquoi nous sommes venus si loin à l'ouest. Sur ces terres sauvages où la nature est indomptée. Il n'en sera pas toujours ainsi. Un jour, nos possessions ne nous suffiront plus. Et ce jour approche à grands pas. Nos populations auront besoin de place pour croître et prospérer. Autrement dit, il leur faudra des terres. Les Français l'ont compris et s'efforcent de nous en empêcher. Ils ceinturent notre territoire, bâtissent des forts et forgent des alliances. En attendant le jour où ils resserreront la corde sur notre gorge. Nous ne nous laisserons pas faire. Il faut trancher la corde et les chasser. C'est pour cela que nous sommes venus jusqu'ici. Leur donner une dernière chance, partir ou mourir. Il est temps d'attaquer. Non. Disperser cette expédition ne suffira pas. Nous devons tuer Braddock. Sinon il reviendra, c'est certain. Je vais me déguiser en soldat et remonter jusqu'à lui. Ton embuscade m'offrira l'occasion parfaite de lui porter le coup fatal. On attend ton signal. Là, droit devant nous. Comment peut-on aimer vivre ici? Il n'y a que de la boue, des mouches. Une fois les Français chassés, il y aura des occasions de s'enrichir dans le Nord.
C'était un honneur. Général? Et cet honneur est maintenant. Edward. Moins agréable quand l'arme a changé de nom. Attention! Sœur! Mais où t'es-tu enfui, Edward? Cette lâcheté m'étonne de ta part, Edward. Finissons-en! Quelle arrogance! J'ai toujours su qu'elle causerait ta perte. Et j'avais vu juste. Non! Vite, il essaie de s'enfuir! Va! Vite! Je ne mérite pas ça! Tu n'es qu'un hypocrite, Ethan! Je suis navré. Pourquoi, Ethan? Ta mort était inévitable. Cela n'a rien de personnel. Enfin, ça l'est peut-être un peu. Tu me gênes depuis bien trop longtemps. Mais nous sommes des frères d'armes. Nous le fûmes. Mais plus maintenant. Crois-tu que j'ai oublié ce que tu as fait? Tous ces innocents massacrés sans remords. Et pourquoi? Tuer comme tu le fais n'amène jamais la paix. Tu te trompes. Si nous avions brandi l'épée plus souvent et plus librement, le monde serait bien plus paisible aujourd'hui. Dans le cas présent, j'en conviens. Adieu, Edward. C'est fait. Maintenant que j'ai rempli ma part du marché, j'espère que tu rempliras la tienne. Suis-moi. Non. Non! Tu as l'air très déçu. Je croyais détenir une clé, qu'elle allait ouvrir quelque chose. Il n'y a que cette salle. Je m'attendais à plus.
Qu'est-ce que c'est? Elle raconte l'histoire d'Yodizizon, qui est venu façonner notre monde pour y accueillir la vie. Sa tâche fut difficile, et les dangers nombreux. Mais elle avait foi en ses enfants et en ce qu'ils pourraient accomplir. Elle a depuis longtemps quitté ce monde, mais elle nous observe toujours. Ses oreilles entendent nos paroles. Ses mains nous montrent le chemin. Et son amour nous porte. Tu as fait preuve de beaucoup de bonté, Tio. Merci. Je dois partir.